بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا ليلة القدر والعمل والعبادة فيها يا الله يا رب العالمين. Alhamdulillah. Samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah di hari yang ke-21 Ramadan. Kito ado laginyo, iaitu 9 hari lagi lah, insya-Allah. Jadi, muslimin muslimat yang ikut dale ruangan Anda Tanya Kami Jawab, ท่านถามเราตอบ di pete ni nyo bersamo sayo lah. Kito mari bual, kito mari kecek supayo jadi manfaat. Maso yang kito ado, sayo daripado siare daripado Masjid Tazkiyah, Masjid Pondok Dumoh ni, iaitu di Ma'had Tazkiyah Diniyah โรงเรียน สมบูรณ์ศาสตร์ Pakte, doh jaha jala. Nah, bersamo dengan muslimin muslimat di pete yang mulio. Semoga puok-puok kito semuo cerio, semuo kito dapat ganjaran pahalo yang besar, yang akan dapat apo yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, alhamdulillah, muslimin muslimat yang mano ado nok tanyo soale, nok tukar pikire, nok tanyo pandange, pendapat, pandange tente masalah apo sahajo kito buleh kongsi, mako silo tulih. Cumo gok sebelum daripado kito teruskan program kito, sayo mohon kepado semuo yang masuk, silakan pado mulo-mulo ni iaitu share, deh, share page sayo ni, dan hok yang tak pernoh masuk lagi gok, กดไลค์ กดติดตาม. Insya-Allah kita akan membangun masyarakat bersama, kita akan bina masyarakat bersama. Biarkan ilmu sampai kepada semua. كن عالما أو متعلما أو سامعا ولا تكن رابعا. Nabi kato, hendaklah kamu jadi ore alim, ore hok ado ilmu, atau ore belajar, atau ore dengar. ولا تكن رابعا, jange jadi ore kepak, ore hok tak dok ilmu, ore hok tak ngaji, ore hok tak dengar. Kito ore berime kepado Allah ni, وقالوا سمعنا وأطعنا. Kito dengar. سمعنا, kami dengar, وأطعنا, dan kami taat. غفرانك ربنا وإليك المصير. Dan kami berharap keampunan Engkau, ya Allah, dan kepada Engkaulah kami kembali. Semuo kito pakat keno kembali belako. ولقد خلقنا, Tuhe sebut ke, iaitu, ولقد خلقناكم من سلالة من طين. Sesungguhnyo Kami jadikan kamu daripado keturune asal daripado tanoh. ثم جعلناه نطفة Fi qararin makin, fi qararin makin, kemudian kami jadikan nutfah, air mani, dale rahim ore tino ditetapkanlah. Asal pado tanoh, lepah tu tanoh sakni tu jadi ore. Ore ni dah, kemudiannyo jadi nutfah, air mani. Thumma khalaqnan nutfata alaqah. Kemudian kami jadikan nutfah sakni tu alaqah. Nah, daroh. Supo nge litoh. Nah, duk rekok dale perut. Fa khalaqnal alaqata mudghah. Kemudian kami jadikan alaqah, daroh sakni tu mudghah. Jadi daging. Fa khalaqnal mudghata idhama. Kemudian kami jadikan daging tu tule. Fa kasawnal idhama lahma. Kemudian kami jadikan, kami pakai, kami baruk tule tu jadi isi pulo, isi duk luar tule pulo. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kemudian kami jadikan makhluk hok lain pulo. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maka berkatlah Tuhe, ciptae Tuhe, dan Tuhe hok yang menjadi sebaik-baik, sepanda-panda, dah, al-khaliqin, sebaik-baik yang mencipta lah. Thumma innakum ba'da dzalika lamayyitun, kemudian kamu selepah dah tu mati. Thumma innakum ba'da dzalika lamayyitun, thumma innakum yauma idzin, dah, yaumal qiyamati tub'atsun. Kemudian kamu pulo pada hari kiamat dibakit. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Tuhe buat tujuh lapih langit pulo. Inilah muslimin, muslimat, kito semuo, thumma innakum ba'da dzalika lamayyitun. Kemudian kamu selepah daripado duk hidup jadi ore, duk bejale gi situ, gi sini. Tibo-tibo kito mati. Kemudian kito dibakitkan hari kiamat, keno bakit pulo. Deh. Nah, sebab itulah kito sebagai ore Isle, dah, kito keno tahu hakikat. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibih. Ore ni apabilo kami memberi nikmat kepado mereko, Tuhe kato, bilo dio sene gak, dio berpaling daripado Tuhe. Wa idza massahu syarru kana ya'usa. Apabilo dio keno kejahate, dio putus ange-ange. Deh. Perangai ore Tuhe sebut banyok dale Qure. Wa idza massahu syarru jazu'a, wa idza massahul khairu manu'a. Ore ni apabilo dio buleh bendo kebaike, dio saye. Apabilo dio keno balo musibah, dio geloh gesoh, jazu'a, geloh gesoh, susoh hati, tido tak lak, mace-mace. Dah. Muslimin, muslimat, alhamdulillah. Dah. Samolah bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wahai ore berime, makelah daripado min tayyibati ma razaqnakum. Rezeki hok baik-baik, hok molek-molek hok Tuhe wi sakni. Washkuru lillah, nak bersyukur kepado Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, jiko betul-betul kamu sakni tu semboh kepado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, alhamdulillah, deh. Syukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Dan kito di 10 akhir Ramadan al-Mubarak, al-ashrul awakhir, Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza dakhala al-ashrul awakhir, apabilo masuk 10 akhir, syadda mi'zarahu, Nabi kilah. Pakai kilah kain, maknonyo sungguh. Nah, wa aiqadha ahlahu, dio gerok semuo anok bini. Wa ahya lailah, dan menghidupke male semuo. Ambiklah peluwe ni untuk kito baco Quran, zikir, buat kebaike semuo, jauhke pado maksiat. Assalamualaikum, soale. Ni nanti wa jawab sale lu semuo ni. Assalamualaikum, salam semuo deh. Ha, ni Ahmad Kahung, Mak Nasi, Mak Nasi. Alhamdulillah rohana, ya. Dah. ตอบรับดู terimo kasih deh. Ha, semuo sakni. Semuo waalaikumsalam semuo dah. Soale, muazzin di masjid yang azan untuk memberitahu sampai waktu buka puasa, ia afdal buka puasa dulu atau azan dulu? Nah, dio keno buko puaso dulu ko dio azan dulu? Nah, sayo tok pasti bendo ni. Tok pasti, takdok, tok tahulah deh ulamo balah mano. Tapi sayo nok baco hadis tente masalah kelebihe puaso, kelebihe be ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi, "Lau aliman nas ma fin nida." Kalu ore tahu pahalo be, was-saffil awwal, dan sah pertamo, falam yajidu illa an yastahimu, mako mereko tok buleh. Nok be ni tok leh, melainke keno nguni. Lastahamu, demo akan uni, jepuk uni lah jepuk. Tu nok oyak kato besarnyo pahalo be. Dan Tuhe sebut, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin." Dan siapokoh yang lebih baik pado ore hok hajok ore kepado jale Allah, dan dio berkato, "Sesungguhnyo aku ore Isle." Kalu sayo, sayo tebe lebih afdal. Kerano gapo? Kerano ta'jil, segeroke buko puaso sakni tu sunat. Deh. Dan be sakni tu, dio be sapa sudoh be sakni yo make, tidok jadi takhir lagi, tidok jadi makno tangguh lagi. Sebab tu kalu ore tanyo sayo, ore juru be, sayo suruh be dulu. Kerano wi ore lain pakak buleh buko. Deh, wi ore tahu kerano ore lain tu disunatke dio segero. Kalu kito gi buko dulu, makno kato lambak. Bilo lambak sakni, deh, ore tok tahu, mako ore panggil lambak lah. Deh. Dan bagi dio, sore dio be sakni, dio buleh pahalo segeroke be sakni. Dan wi tahu kepado ore sakni tu penting. Sayo raso dio be dulu, masuk pak be doh. Kemudie, tidok gak minum air setegok. Kalu nok buko tu minum air setegok, kito raso tok ado lambak lagi lah. Gok setegok, Allahu Akbar. Kalu yo nok wi buleh pahalo duo-duo gak, minum air. Deh, kalu wah tama tu yo nok mamoh, nok gapo tu jadi, buleh jadi semenek. Sebab tu, deh, kalu nok be sakninyo, make air setegok. Bismillah, Allah. Nah, mako minum air, pah tu be, pah tu make wah tama lepah doh be tu gak. Dak apo. Dak. Keduo-duonyo ado alase. Tu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "La tazal ummati bi khair." Umat aku masih jadi duk dale keadae molek. Ma ajjalul fitra wa akharu as-sahur. Selamo mano dio segeroke buko puaso dan dio sakni tu tangguhke, lambakke sahur. Makno jadi molek, kebaike ado banyok, barokah ke, mugo gagah-gagah. Make sahur lambak. Buleh semaye, buleh gapo tengoh hari. Tok make dio lembek, mako takdok kebaike. Jadi, dan kito raso untuk lewat denge sebab be sakni tidok jadi lambak lagi. Kerano be lebih kure 5 minit sajo, 3 minit. Terserahlah pado masing-masing. Cumo sayo takdok maklumat ni, jawab sendiri, pehe sendiri gitu lah. Mugo gak hadih ado ke. Deh, kito jawab gitu lah. Dok. Ha, itulah. Palo ke be ni susah benar lah. Dan sapo masuk sayo mohon share, insya-Allah pakat-pakat share banyok. อุสตาซ ตอนละหมาดโต๊ะอิหม่ามอ่านเร็วแล้วก็รอกั๋ว แต่เราเพิ่งอ่านฟาติฮะห์ ยังไม่จบ เราควรรอกั๋วเลยหรืออ่านให้จบก่อน อันไหนดีกว่ากันครับ Kito sakni tu, tok ime cepak. Semaye cepak ni sebenar ni tok molek mano lah. Kerano Tuhe sebut, "Wa qumu lillahi qanitin." Hendaklah semaye secaro qanitin, khusyuk. Khusyuk gapo cepak popeh-popeh gitu. Mako waktu Tuhe sebut, "Wa qumu lillahi qanitin." Dan Tuhe sebut, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun." Semaye ni yo keno khusyuk. Mako kito pese pado tok ime jange duk cepak sangat lah. Deh, namo jadi musi'us salah. Ore hok yang menggangguke semaye. Tok molek. Lepah tu tok ime cepak doh, kito takde baco Fatihah. Mako pado ketiko tu bilo cepak doh kito tu terbalik jadi masbuk. Deh, kalu cepak lek yo, kito rukuk lalu doh lah. Yo tanggung Fatihah kerano kito jadi masbuk. Ha, cumo gak bilo rakaat yang keduo sakni kito naik baco Fatihah lalu. Deh. Nok cepak setaro mano sangat lu deh, berat jugok ore semaye. Jadi takdok khusyuk, takdok apo untuk nok wi sudoh, nok wi habih ni. Biarkan wi ado maso. Kito keno tengok jugok panggil kito semaye untuk ore awam, cepak sikit lah. Tapi buke cepak denge makno sapa ke ore sakni baco Fatihah pun takde, buke dio lah tu. Dan disebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna tula salati ahadikum la ma'inatun ala fiqhih." Lamo semaye tu tando kato dio sero denge agamo. Dan ado Tuhe sebut ke, "Aqimis salata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa Qur'anil fajr." Semaye subuh Tuhe sebut Qur'anil fajr. Quran fajar, maksud Quran fajar ni maknonyo subuh ni baco Quran. Semaye subuh baco Quran biarkan panje. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Semaye fajar, Quran fajar ni malaikat dengar, malaikat akak mari. Deh, ha tu. Sebab tu, tok ime po ni, semaye cepak, terawih kilat. Bro, kau ni, kau pita ni. Tok ime cepak doh. Deh. Ha, ore panggil baco surah pandok pun baco lah, wi jadi molek. Warattilil Qur'ana tartila. Baco denge tajwid molek. Baco nok wi sudoh. Kaba-kaba akhirat esok takdok buleh pahalo. Buleh letih. Ha, itulah di antaronyo kito nasihat lah. Tapi kalu kito kato kito tu muafiq, mako kito keno selesaikan Fatihah. Muafiq masbuk ni apo dio muafiq masbuk ni? Muafiq ni iaitu ore hok yang mempunyai maso hok yang muat untuk baco Fatihah bersamo imam. Ore panggil ore muafiq. Ore masbuk ni iaitu ore hok yang tidak mempunyai maso hok yang muat untuk baco Fatihah bersamo imam. Tak muat. Dio baco sekadar apo tu ore panggil ore, tapi denge baco hok pertengahan sederhano. Ore baco kelang-kelang lah. Deh. Ha, itulah masbuk muwafiq. Bilo kito kato kito masbuk, takdok maso untuk baco Fatihah, rokok kali nge yo, yo tanggung. Mugo kito jadi masbuk. Masbuk tok semesti rakaat pertamo, rakaat yang keduo tu ime baco derah, hok lek yo panggil, mako kito takdok maso. Ha, kalu kito lambak, lambak baco, bang kito muwafiq. Tapi lambak baco kito, mako kito wajib keno baco Fatihah sehinggo habih, sebab Fatihah saat ni wajib. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Nabi sebut takdok jadi semaye, semaye tok tepaka, tok jadi semaye dok bagi ore yang tok baco Fatihah dale semaye. Ha, tu ore muwafiq lah. Dan ore masbuk, Nabi sebut, "Man adraka rak'ata faqad adraka salah." Bilo masbuk ore hok de rakaat, mako de semaye. Buleh semaye rakaat hok tu. Keno de rakaat. Kalu kito mari lambak, tok ime dekak nok rokok, kito Allahu Akbar, tok ime rokok, kito baco Fatihah sapa habih. Kito tok ime rokok, kito sudoh Fatihah, baru kito rokok, mako kito tok leh li rakaat tu. Sebab gapo? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man adraka rak'ata faqad adraka salah." Sapo hok de rakaat, makno kato yo de semaye, yo buleh semaye saat ni. Deh, ha, itulah sahajo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah. Ha, ni Ibrahim Janja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, samo-samo lah. Nadia ni dah. Dan mohon pakat share, insya-Allah masuk. ถามว่าผู้หญิงละหมาดกิยามุลไลล์ที่มัสยิดกับที่บ้าน อันไหนดีกว่ากันคะ Ore tino nok semaye di masjid ko atau nok semaye di rumoh? Nok semaye qiyamul lail atau nok semaye tahajud? Deh. Semaye tahajud ni besa bena dale Isle, Tuhe sebut, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa." Wahai Nabi, Tuhe kato, di setengoh separuh male, saat ni sebahagie pado male, maka hendaklah kamu tahajud. Tahajud ni tido dulu, lepah tu bangun semaye. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Supayo mudoh-mudohe Tuhe wi satu pangkat yang tinggi lah, yang dipuji. Bilo bangun tahajud, hendaklah kito baco doa ni. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Ya Tuheku, jadilah masuk ke aku saat itu ialah mudkhala sidqin, masuk kebenare. Maknonyo kito duk dale keadae taat sokmo. Wa akhrijni mukhraja sidqin, dan aku gi mano je dale taat sokmo. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Dan jadilah di atah ore kafir seteru saat ni tu petulung, Tuhe tulung kito sokmo. Baco doa tu. Dan Tuhe sebut, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak." Sesungguhnyo Tuhe tahu, kato Nabi tu bangun male ke. Dan sebahagie segolonge daripado sahabat semuo. Wallahu yuqaddirul laila wan nahar. Tuhe yang tahu maso, tapi Nabi dok tahu kato banyok mano, lamo mano, lamo mano ke. Mugo takdok bile ke. Tok supo kito lah ni. Royak kato kelebihenyo semaye tahajud. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Wa'lam anna syarafal mu'min," ketahuikanlah bahawaso kemuliae ore mukmin saat itu ialah qiyamul lail, bangun male. Ada sebut hadis, "Alaikum bi qiyamil lail fa innahu da'bus salihin." Maka hendaklah kamu bangun male. Bangun male saat itu, ore panggil adat. Hok ore soleh buat, keno bangun. Deh. Lepah tu ore tino nok semaye di mano? Jawabnyo ore tino saat itu semaye rumoh. Dah asal ore tino ni semaye rumoh. Semaye rumoh. Ha, melainke kito nok gi semaye jemaoh. Semaye jemaoh, ore semaye tahajud jemaoh. 10 ni, gak 10 akhir ke. Dan ado sebahagie tepak ore tino doh, mako kito gi masjid lah. Kerano Nabi tokse wi lare gi masjid. Kalu ore tino nok gi masjid, Nabi tokse wi lare. La tamna'u nisa'akum lil masajid. Au kama qal, jange lare ore tino daripado masjid, isteri-isteri. Mako kito jange gi semaye saat ni. Dan kito sendiri keno pergi jugolah. Ha, lebih afdal hok mano? Tahajud. Tengok, kalu kito semaye sore, mako di rumoh lebih afdal, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Salatukum fi buyutikum illal maktubah." Semaye sunat semuo di rumoh, melainke semaye fardu di masjid. Nah, ado semaye tarawih, tarawih di masjid. Tarawih di masjid lebih afdal. Kerano hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ado hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla dzata lailah fil masjidi, fa salla bi salatihi jama'ah. Ya, fa salla bi salatihin nas. Ore pakat tubik semaye sekali Nabi ramai, semaye tarawih, tarawih di masjid. Dan kalu jemaah kito mari masjid, apo kalu dekat rumoh kito di dekat masjid, mako mari masjid. Dan kalu di rumoh kito saat ni kok, nah, jauh, mako kito semaye di rumoh kito lah. Dan disunatke tok laki saat ni gerok bini, gerok anok. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ado hadis ke, "Idza dakhalal ashru," apabilo masuk 10 akhir, syadda mi'zarahu, Nabi kilah kain, maknonyo Nabi bersungguh. Wa ahya lailah, Nabi menghidupke male, sepanje male, wa aiqadha ahlah. Dan menghidup, dan menggerok deh keluargo, bini dio, isteri dio, semuo ummahatul mukminin. ในขณะเราละหมาดญะมาอะห์ที่บ้านแล้วเขาอาซานพร้อมกับเราละหมาด มักรูฮ์ไหม นะ Ado. Nah, kito duk semaye demo duk bek. Ha, mako kito saat ni tu keno tunggu dulu. Tunggu wi sudoh bek siap, kito nok jawab bek dulu. Soh dok semaye ni soh, tapi kito saat ni tu keno jawab bek dulu. Ado sebut ke kalulah ore hok jawab bek ke apo semuo tu akan wajib syafaat, dapat syafaat pado Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat esok. Ha, mako kito makruh lah kito gi duk semaye piye ore bek saat ni, nanti tunggu ore bek dulu. Deh, bilo ore bek kito jawab bek, jawab bek apo siap, mako kito pun tunggu sapa selesai, mako kito pun semaye. Ha, itu caro lebih afdal lah, insya-Allah. ซะกาตทรัพย์สินออกหลังรอเญอได้ไหมครับ Zakat harto buleh ke dok keluar selepah rayo? Kito keno ingat bahawo zakat saat ni tu dah wajib dio apabilo cukup duo syarat. Pertamonyo iaitu sapa nisab. Yang keduonyo sapa haul, sapa setahun. Nisab ni iaitu denge hargo mah. Duit kito samo banyok denge hargo mah 5 kok samo. Dio kato setengoh 5 kok, 5.6, 5 kok 6 pun tak apo. Deh. Mako kito nok keluar lepah rayo buleh ke dok? Kalaulah zakat kito saat ni sapa haul bule poso, awal poso contohnyo atau tengoh poso, tak buleh kito tangguh sapa bule depe. Wajib kito keno segero, keno wi. Yo buleh tangguh di hujung bule sajo. Contohnyo kito sapa awal bule, mako kito bui akhir bule. Buleh tangguh. Yang keduo, buleh tangguh dale duo perkaro ni, ado hajat. Ado zawil qurba atau ado ore hok lebih berhajat, duk kelik tak sapa lagi. Mako buleh kito wi hok tu. Tangguhke zakat untuk wi kepado dio. Sebab Tuhe sebut ke wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama. Zawil qurba ado adik-beradik. Wal yatama, ore berhajat yatim, wal masakin contohnyo. Dan wa yas'alunaka madza yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin fal walidain wal aqrabin. Nok wi adik-beradik, ado adik-beradik nok kelik, sesok miskin, mako kito tunggu nok wi dio, mako buleh. Kalulah zakat kito sapa ni, sapa haul lepah daripado bule Syawal ni sapa, tak keno wi bule Ramadan. Tapi banyok ke ore sebab apo wi bule Ramadan? Sebenarnyo banyok duk hubung sayo. Demo mereko tak sapa lagi. Demo menego dale 8 bule, 7 bule. 8 bule, 7 bule. Bilo sapa bule Ramadan, demo keluar doh zakat qablal haul. Sebelum tibo haul, sebelum sapa setahun lah. Deh, tak apo, buleh pahalo banyok. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Yo segero nok wi wak baik ke, buleh pahalo banyok, segero baik ke. Dan Tuhe sebut segero kepado keampune Tuhe, makno sebut segero keluarke zakat qablal haul, tak ado masalah. Ado ulamo mengatokan buleh. Puak kato yo wi, nego 8 bule yo wi, pah tu yo tak dak wi lepah ni, yo nanti kiro bule poso tahun depe. Yo kiro setahun doh. Maknonyo hok ni yo jackpot, yo wi yo. Denge apo ni, suko relo dio lah, maknonyo dio, hati dio muroh lah, hati dio molek lah. Buleh pahalo banyok lah. Mugo gok yo wi tak sapa setahun li. Pah tu yo kiro bule Ramadan sapa tahun depe. Untuk nok wi buleh wi bule Ramadan sokmo zakat. Sebab gapo buleh wi Ramadan sokmo? Sebabnyo, iaitu doh hadis sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, ado ore tanyo Nabi, "Ayyus sadaqati afdal?" Mano sedekoh lebih afdal? Qala, Nabi kato, "Sadaqatun fi Ramadan." Sedekoh di bule Ramadan. Jadi, puak kito ni banyoknyo ore sedekoh bule Ramadan. Tak ado buku gapo kali. Bukunyo demo nego tak sapa, tapi demo wi bule Ramadan. Nok pahalo di, khususnyo di 10 akhir. Kebetule dapak hari Lailatul Qadar, mako buleh lebih pahalo lebih banyok pado 83 tahun. Deh. Ha, tu. Situ yo sebenarnyo. Ha, sekali lagi doh, sayo mitok pakat share. Pakat share. Deh, hok yo masuk pakat share banyok. Ha, ore ramai sedak sikit kito kecek. Ha, gitu yo lah. Lepah tu soale pun ake banyok mari masuk. Tak ado ore tak ado tanyo. Deh, situlah. Ha, tu Syadaulis Semai, deh. Klong Chin Chat Chen yo, terimo kasih lah. Assalamualaikum, kito solat tarawih belakang imam solat witir dan dio baco kunut, kito keno ikut kunut atau tidok? Jazakallahu khair. Kunut witir ni iaitu kito amin. Kito tok baco. Kito nanti amin dan tok ime keno baco derah semuo. Deh. Dan yo baco doa, buke baco doa hok subuh tu sajo, mulo-mulo tak apo. Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'taita, wa qina wasrif anna syarra ma qadait. Rabbana Rabb, bacolah. Kalu dio baco, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahummarzuqna tilawatal Qur'an ana'al laili wa atrafan nahar, waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahummarzuqna lailatal qadar. Allahummaj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana, yo baco lagi, kito amin, amin, amin. Kalu dio baco, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, mako pado ketiko tu yo sanak, yo keno senyak doh lah. Kito baco kohor lah. Baco turut, mugo yo senyak. Dan yo duk baco ni, kito sunat amin. Nah, kerano apabilo doa sunat amin. Dale subuh saat ni kito tak ado amin, fa innaka taqdi, kerano buke doa, itu sanak, puji Tuhe. Bilo puji, kito puji jugo. Ha, tu ado bezonyo. Sebab tu bilo yo tak ingat, yo baco kunut subuh. Buleh pahalo supo tu lah. Tapi bilo dio sanak, fa innaka taqdi, kito keno koho, mugo gok itu yo sanak, kito keno baco jugolah. Tapi kalu baco doa semuo, supo tu ime Mekoh, supo tu ime ado molek ingat doa, mako kito amin sajo. Amin sajo. Dan disunatkan apo kito baco doa witir, kunut witir ni derah sokmo. Deh, kerano yo tak ado puji doa semuo. Ha, itulah, jazakallahu khair. Sebut dah terimo kasih. Apakah hukum ประกันโควิด? Tolong jelaskan hukumnya, jazakallahu khair. ประกันโควิด keno tengok ประกัน denge sapo. Yo, ประกัน ado duo. Pertamonyo, hok tak ado khilaf di antaro ulama, iaitu apabilo ประกัน denge บริษัท muassasah ribhiyah, บริษัท ทั่วไป, บริษัท ประกันทั่วไป, mako hok tu tak leh. Sebab aqdun alal majhul, akad di atah bendo jahil. Tak tahu kato kito nok keno Covid ko tak keno Covid. Lepah tu pulok bayare ke apo semuo lebih daripado bayare semuo itu adolah ribo, mace-mace lah. Mako ulamo menghukum kato tok leh. Tapi kalu perakan denge kerajaan tok apo. Di antaronyo Syekh Wahbah Az-Zuhaili deh, berkato bahawo Wahbah Az-Zuhaili tu kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, soho benar lah. Sebab gapo? Sebab kerajaan ni wajib dio muwasat rakyat, dio keno mepikul bebane rakyat. Jadi perakan nge dio, dio kutik duit kito, dio wi lebih buleh ambik. Kalu kerajaan mengikut, ado setengoh ulamo tu tok leh lah, tapi kito kato hok ulamo kato buleh. Nah, mako perakan denge kerajaan, kerajaan yo wajib caro rakyat, yo suruh taruh duit sikit, tapi hok lebih yo tamboh. Mako tidok dikiroke ribo kalu kerajaannyo. Kerano kerajaan saat ni tu wajib keno tulung rakyat. Itu mengikut pendapat Wahbah Az-Zuhaili. Deh. Ha, mako tok raso hok ning tu keno tengok, keno tengok. Kalu perakan kerajaan, tok apo. Adopun kalu perakan denge บริษัท, ประกันทั่วไป, mako tu tok leh. Kerano dio takdok tanggungjawab apo yo nok. Yo ore panggil, yo ado ghush, ado gharar, ado tipu ore panggil, sebab bilo kito taruh duit banyok, yo takdok tugah apo dionyo. Yo tok hata kelik doh duit tu nyo. Kalu kito takdok caping, takdok caping. Deh. Ha, itulah apo sayo tahulah. Lebih kure gitulah. Ha. หมดวะกตูมักริบ yo kato หลังจากเข้าวะกตูกี่นาทีครับ หลังจากเราเพลินกับการเปิดปอซอ Habih waktu maghrib no tengok ปฏิทิน biaso seje 10 minit. Biaso seje 10 minit. Lebih kure lah. Dok. Yo tok lari pado seje gitu lah, seje 10 minit, seje 8 minit gitu. Di antaro waktu maghrib nge isya. Sebab tu keno beringak sikit lah, ngorek ni tok leh. Tok leh lambak. Hok yang sepatutnyo kito keno semaye jemaoh di masjid kerano pahalo besa bule Ramadan ni. Jange wak tingga mudoh-mudoh. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Hendoklah semaye, wi zakak dan rokok bersamo ore rokok, semaye jemaoh. Jadi, kalu ore jate mai masjid, kalu ore tino gak semaye rumoh. Neh, jange. Namo kito buleh pahalo poso, tapi kito gi doso sebab tangguh ke waktu sapa masuk waktu isya. Tuhe sebut, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. Ado waktu ke semaye, إن الصلاة كانت، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ado waktu semaye, mako kito wajib keno semaye di waktunyo. Doh, jange kito tangguh. Wak mudoh-mudoh jange. Salam ustaz, ore duduk sembahyang sunat atah masjid, kito gi jadi makmum dio buleh tok sembahyang fardu? Semaye jemaoh ni iaitu ado tigo syarat nok soh semaye jemaoh. Pertamonyo itu تقدم الإمام على المأموم. Keno tok ime duk depe kito, duk dulu pado kito, tinggi pado kito sikit, depe kito sikit. Deh. Yang keduo, معرفة انتقالات الإمام. Kito tahu tok ime ni rokok, sujud, semuolah. Yang tigonyo الاجتماع, kito berhipung di satu tepak tu, tu jemaoh. Tidok ado syarat kato keno semaye fardu samo fardu, keno semaye. Deh. Buleh. Sebab tu lagi kitab fiqh sebut semaye fardu turut lek belake semaye sunat buleh. Semaye budok jadi tok ime, ore tuo jadi makmum buleh kalu budok tu mayit lah. Semaye saat ni tu, demo semaye qasar, kito semaye tamam buleh, buleh. Semaye jemaoh hok tok leh nyo. Iaitu demo semaye tamam kito semaye qasar tu tok leh. Demo semaye gerhano matohari, gerhano bule tok leh sebab ado duo rokok, ore panggil ado mukhalafah syadidah. Dio tok serupo teruk, mako tok leh kerano yo betuk semaye tok serupo. Adopun semaye sunat lain-lain, mako buleh. Takdok masalah apo sekaro. Kito nok gi semaye demo semaye tarawih atau semaye isya, buleh. Takdok masalah. Deh. Ha, cumo gak jadi rugilah kitonyo. Mari lambak hok ni tu. Sebab tarawih ni 60 hari, 30 hari ni yo. Lepah doh ni takdok doh. Ha, kito qiyamul lail ni pahalo besa. من قام رمضان إيمانا واحتسابا Sapo qiyam Ramadan kerano berime pado Allah, wahtisaban, dan kerano harak pahalo atau ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih, diapunke doso telah lepah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abah. Assalamualaikum, Abah, bolehkah kito niat tarawih serto niat semaye sunat hajat semuo 20 rakaat? Terimo kasih. Nah, tak buleh. Semaye tarawih ni semaye makhsusah, semaye ditentuke. Kito tak leh semaye ni semaye so yo teluhnyo. Nah. Ha, adopun semaye tahiyatul masjid, mako hok tu buke kito niat tahiyatul masjid. Kito mari semaye fardu, kito tak dok nyetok. Mako kito buleh pahalo tahiyatul masjid. Kerano makruh kito masuk masjid nyetok tanpo kito semaye. Kito nok membesarke masjid denge semaye. Jadi makruh kito nyetok lalu, sebab tulah kito masuk masjid. Tapi kalu mari tu ime dok semaye, kito pun semaye lalu, dio buleh tahiyatul masjid jugo. Itu yo buleh sekali. Buke kato niat semaye tahiyatul masjid katik, semaye sunat katik, dok. Kito mari semaye tahiyatul masjid, kito mari semaye sunat qabliyah, buleh tahiyatul masjid. Yo gitu. Deh. Ha, itulah di antaronyo. Dok. Bah niat semaye hajat katik, tak leh. Semaye hajat gapo semaye tu? Dok. Dan kito ni ado sebutnyo, nah, iaitu niat-niat ni iaitu qasdu syai' muqtarinan bi fi'lih. Kito qasad sesuatu dale keadae kito menyertai denge perbuate, maknonyo mulo-mulo kito buat, kito niat situ. Mako syarat nok soh semaye saat itu, iaitu syarat nok soh niat ni ado tigo. Pertamonyo iaitu qasad. Qasad ni kito sengajo nok semaye, buke tak semaye dok. Kalu gi masuk galik, gi takbir, saat tu tak dok niat apo, tak dok sengajo, tak dok nok semaye, mako tak jadi semaye. Ta'arud kito keno niat dale takbir. Yang ketigo ta'yin, keno menentuke. Jadi kito gi niat semaye hajat, kito menentu perkaro, keno menentu so yo. Sebab tu tak leh. Nah, semaye hajat, semaye sunat khah dio. Wallahu a'lam. Tu male sunyi deh, pohon ce katik tu. Kalu tak dok ce lagi, mitok ce. เราติดหนี้เพื่อน 2 บาท สมัยเรียน แต่อยู่ดีๆ เพื่อนออกมาเรียนกะทันหัน ไม่รู้เรียนที่ไหน และเราจะจ่ายหนี้ยังไง Dok, lekak hute 2 kop ko, tak tahu kito nok baya di mano. Bilo kito tak tahu nok baya di mano, mako kito sedekoh duit saat ni kepado fuqara. Bilo kito sedekoh, hute ore ni di akhirat esok, dio ake, ore hok lekak hute ore ni, yo keno, yo lamak nok buleh masuk syurgo, yo ake tunggu di pitu syurgo, nanti dok tunggu ore hok yo lekak hute nok mari mitok maah. Dan dio izin atau tak izin, yo maah tak maah, yo tunggu situ. Bilo kito sedekoh jadi pahalo, buleh ke dio, mako dio mari tengok, oh, pahalo hok mano ni ni? Oh, pahalo hok duit hok demo tu berhute, yo tak tahu nok baya, yo gi sedekoh, yo tak apo. Ha, yo nok situ yo tu. Sebab itulah nok, ha, kito baya, apo ni, kito gi sedekoh lah, dekoh masjid ke apo sajo, ikut buleh pahalo ke dio. Kito nok dekoh duit dio lah. Tu sajo. สลามครับบาบอ อยากถามว่าเรามีทอง 14 บาท แต่ทองเราเอาไปจำนำ แล้วเอาเงินที่ได้หมุนค้าขาย ไม่ทราบว่าจะคำนวณซะกาตแบบไหน Ha, mah hok kito gi tok จำนำ, kito gada. Mako kito ambik duit. Pertamo sekali keno ingatlah gada ni kalu kito keno baya bule suku, baya ibu suku, mako itu riba. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tuhe sebut jange make riba. Deh, dan Tuhe sebut, "Alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlur riba wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Tuhe menghalalke jual, haramke riba. Ya ayyuhalladzina amanu, Tuhe sebutnyo iaitu, ittaqullah, takut Tuhe, wa dzaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Keno tingga bare riba sani. Kalu kito gi จำนำ, gi gada, kito ambik duit, Bayar bule suku, ibu suku, mako itu ribo. Kalu kito จำนำ sahajo, tapi kito saat itu ambik duit yo sahajo, kalu kito tok leh bayar jua bendo tu, mako itu adolah gada lah. Gada ni buleh dale Isle. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Buleh gada ko فرهان. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. Keno bayarlah ore hok ore wi gada ni tu. Pah tu kalu kito dok ambik หมุนเวียน gapo semuo, mah kito 14 kok. Jawabnyo mah 14 kok diletok di tepak gada saat itu wajib kito keno keluar zakat. Tapi kito takdok keno keluar lagi sehinggo kito gi tebuh mah saat ni. Kerano dikiroke bahawo mah saat ni tu ialah duk jo ore. Mako kito takdok maqdur, tok kuaso, takdok milik tam ore panggil. Mako pado ketiko tu kito tok keno keluar lagi, nati keluar apobilo dio bayar atau kito gi tebuh kelik. Mako wajib kito keno bayar zakat. Tok bayar zakat tok leh. Mah perok, والذين يكنزون الذهب. Dan ore hok duk sipe mah saat ni tu, والفضة, perok. ولا ينفقونها في سبيل الله. Jadi tidok infak, tidok keluarke di jale Tuhe. فبشرهم بعذاب أليم. Mako hendoklah, nah, Tuhe kato, wi tahu pado dio berito denge azab yang amat pedih di akhirat esok. Sebab tu wajib kito keluarke zakat. Nah, lepah tu dio kato ambik duit saat ni tu mari duk หมุนเวียน nego. Ha, hok tu keno kiro nego suku. Nego suku tu iaitu nego ni ado duo syarat jugo wajib kito keno keluarke zakat. Pertamonyo haul, yang keduo nisab. Keno sapa nisab. Cumo kito haul saat ni tu iaitu sapa setahun. Keno menego sapa setahun. Bule Isle lah keno ingat. Buke bule Siye, bule Isle. Keno ingat tu bule Isle, sebab Tuhe sebut, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Empat di antaro tu, empat bule hare tu bule Isle lah. Jadi keno kiro bule Isle, lepah tu yang keduo nisab. Nisab ni iaitu di hujung tahun. Hari hok wajib, hok sapa setahun tu kito cek tengok duit kito ado berapo, bare ado berapo. Bare dale keda ado berapo. Duit ado berapo? Duit ado 100,000. Bare dale keda ado 50,000. Mako sapa nisab. Wajib kito keno keluar, iaitu, nah, wajib kito keno keluar 7,500. Deh. 7,500 pulo. 3,000. 3,000, kerano gapo tu? 2,500 kalu 100,000. 3,000. Ha, tolong buat sikit weh deh. Deh. Yo setengoh lah. 1,150. Capur denge 2,500. Ha, gitulah. 3,700 lah. Lebih kure gitulah. Ha, jadi situlah. Mako wajib. Lepah tu bare hok dale keda tu nok kiro lah nu. Kiro denge qimah suqiyah. Sebut dale kitab fiqh qimah suqiyah. Qimah suqiyah ni iaitu ราคาขายส่ง. Rego hok kito jua, kalulah kito jua ขายส่ง, kito jua tolok saat ni tu, jua borong, jua tolok ni tu, regonyo tu. Mako kiro rego tu, capur nge duit. Deh, kemudie kito keluarke zakat 2.5, 2.5, atau ore panggil หาร 40, bagi 40. Ha, itulah sajo. Ha, tu Amran apo khabar? Deh, Alawi kan kaya. Salam ustaz, kito wi zakat harto tapi lupo niat. Kiro mace mano ustaz? Kalu kito tekoh kito gi buko duit nok wi saat ni, kito ingat doh, kato ni duit zakat cukup doh, memadai doh. Cukup doh tu. Doh tok semestinyo tekoh wi tu dok. Doh, tapi adolah jugo ulamo tekoh wi tu pun keno niat tekoh wi tu. Doh, kito waktu tubek duit siap doh kito nok gi wi zakat ni. Ingatnyo tu takdok apo doh. Mako duit kito wi tu jadi zakat. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Deh, keno niat. Tak leh kito tak niat ke. Ha, ado apo doh bilo kito niat lah tu. Biaso lupo ke ore ke, piyo koh wi tu. Sebab tu keno niat dulu, waktu tubik duit, ha, 25,000, duit tak ado sejuto dale ธนาคาร, dale bank. Mako kito waktu tubik 2.5, 25,000, niat 25,000 ni hok gi buko ni duit zakat doh. Mako gi bagi ore tak ado apo. มีเงินเก็บ 500,000 เราต้องจ่ายซะกาตเท่าไหร่คะ บาโบ 500,000, sakni kalu sejuto 25,000, yo 2.5 deh. Hok ni 12,500. 500,000 ni 12,500. Deh, 12,500. Banyok tu. Duit, alhamdulillah lah, rezeki Tuhe wi gak. Deh, bersyukur Tuhe, kito keluarke zakat, insya-Allah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "ما نقص مال عبد من صدقة." Tak kure harto seore dari kerano sedekoh. Dan Tuhe sebut, "وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه." Dan bare hok kamu nafkah daripado hok kamu duk belanjo lah. Dan kabeh bare kamu nazar, Tuhe tahu. Dan keluarlah, insya-Allah Tuhe akan wi kito semulo. Biarke kito jange ado lah hati kito pelahak ore panggil, atau ore panggil telekak denge bendo. Kito jadike bendo tu kito seroh bulak-bulak kepado Allah. Biarke kito ingat rezeki pado Tuhe. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Tuhe yang Maha memberi rezeki. نحن نرزقهم وإياكم. Rezeki pado Allah Subhanahu wa Taala. Rezeki pado Tuhe belako. Deh. Ha, oleh tu kito keno, apo ni, dak, ha, keno ingatlah bahawo rezeki tu hok Tuhe belako. Ha, itulah sajo. Sebab wi melalui internet banking tapi lupo niat. Dak. Ha, kito wi melalui internet banking, lupo niat. Ha, bilo kito lupo niat ni jadi صدقة من الصدقات, jadi sedekoh ธรรมดา lah. Nah, sebab kito keno niat, إنما الأعمال بالنيات. Keno niat. Kalu kito niat doh sebelum, yo keno niat ketiko kito โอน sakni. Ha, situ ialah. Dan lupo niat, mako pado ketiko tu, jadi niat, jadi sedekoh sunat. Oh, ni panje ni. Baba kato เพราะคนข้างบ้านไปเอาจากอาซีมะ จากบาโบ นึ่ง ว่าในนั้นเขียน อัลกุรอาน แล้วก็เขาเข้าห้องน้ำ แปลว่าของคนของเสื่อม แล้วก็เขาโทรไปถามบาโบ บาโบให้เอาเมียเด้ มาเผาให้ออกควัน แล้วก็อ่านศะลาวาตนบี แล้วก็ตามด้วยอายะกุรซี ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ดุอาจากอัลลอฮ์ให้ของนั้นกลับเป็นเหมือนเดิม มีให้อิสลามแบบนี้เขาบอกว่าเขาอาซีมะนั้นมีคอแดด้วย ผมอยากทราบว่ามีไหมครับในอิสลาม Ado sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من علق تميمة فقد أشرك." Sapo hok yang sakuk jimat, mako dio telah syirik. Dan sebab tu kito keno jago bendo ni. Dan ado ulamo yang mengatakan buleh pakai jimat. Tapi sayo tak setujulah. Kerano gapo? Kerano tujue dale agamo ni bukelah tu untuk nok jauhke balo. Kalu kito nok jauh balo, yo baco ayat kursi, ado sebutke من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة فهو في ذمة الله. Sapo baco ayat kursi lepah semaye, mako duk dale jagae Tuhe. Dah tak ado keno pakai jimat tu. Dan ado sebutke من صلى الفجر في جماعة, sapo semaye subuh jemaah dah di masjid, فهو في ذمة الله, duduk dale jagae Tuhe. Mako kito ado ore panggil rahsio dale hidup dale Isle ni. Dan bendo-bendo jimat ni wak wi kito sakni tu duk pege bendo tu. Dah, wak wi kito sakni hidup pege bendo tu, ado jimat, ado keba, ado gapo, mako bendo tu bilo kito pege kato bendo tu buleh ta'thir, buleh wi kese, buleh ta'thir, mako pado ketiko tu syirik. Dah bilo syirik, Tuhe tak terimo doa kito, tak terimo semaye kito. إن الله لا يغفر أن يشرك به. Sesungguhnyo Allah tidak ampun doso bahawo disyirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan Tuhe apung hok selain pado tu. Wa man yusyrik billah faqad iftara itsman azima. Sapo hok syirik, mako dio telah melakuke doso besar. Dio sebut, wa man yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Dio telah jauh, nah, daripado jale. Sebab tu kito keno beringat molek lah, jimat ni tak dok doh. Tahun 2001, 2021 tak dok ore pakai jame gitu doh. Tapi ado ulamo kato harus, tapi dok. Bendo ni ore panggil kito ni, ore panggil, kito nok menjauhke, nok wi Tuhe jago kito, Tuhe sebut, "Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawallas salihin." Sesungguh Tuhe yang turunke kitab Quran ni, dio akan jago ore salihin, ore molek. Jadi kito jadi juruh lah semaye sokmo masjid, baco Quran sokmo, insya-Allah Tuhe akan jago. Itu adalah jimat doh tu. Doh tak dok keno gi duk cari jimat tu, jimat ni tak dok. Doh tue tak semaye po ke kali gi duk pege bendo tu. Nah, sayo tak setuju lah. Sebab tu kito tak napok lah. Pah tu tengok, tok guru tak dok piyo duk pakai jimat sungguhnyo tok guru rumoh kito ni. Ado duk buat pun tak pakai-pakai tok guru sendiri pun. Jadi kade-kade duk jua pulok. Jua ko ore awam, ore awam ni mugo tok guru gak beli. Jimat 800 lah, 500, 1000. Allah. Tu panggil gi duk main maso mano pulok tu. Sayo tak setuju lah ikut demo lain. Tapi agamo sayo raso tak dok lah tu. Kerano Tuhe sebut. Tuhe suruh doa bang. Kito ado gapo doa Tuhe. Qulid'ullaha awid'ur Rahman. Doalah kepado Allah, doalah Tuhe Allah dan doa Tuhe namo Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Dan bagi Tuhe tu ado namo yang baik. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Kito semaye, kito gapo yo. Nah, dok bendo lah tu. Nah, kito seroh Tuhe yo. Jimat soro main lah jimat ni. Sayo tak setuju lah. Deh. Sayo tak setuju. Demo nok main jimat lagi. Tapi ore bagi kito tak apo lah. Bagi duk perasak gapo semulo. Deh jenih perasak, perasak gapo. Yo ado ruqyah hale Isle sak ni tu. Buke tak dok, tapi sahabat tak dok pakai jimat. Tak dok piyo pakai jimat pun. Deh. Apo kalu mati, itu takdir Tuhe. Takdir Tuhe, kito nok gi lari di mano? Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Tak dok bendo yang berlaku di atah kito, melainke ado telah tertulih, tercatat di sisi Tuhe doh. Pah tu pulok Tuhe royak kalu demo nok wi selamat, takut keno jadi gitu gini, doa. La yaruddul qada illa du'a, dah sebut hadis. Tidak tolok qada melainke doa. Mako kito berdoa yo, nok tubik gi mano baco jimat hok besar kali. Nok tubik rumoh, Allahumma inni a'udzubika an azilla au uzalla. Ya Allah, aku minto jauh, takut aku sak ni tu gelicih ko tu ko ni ko. Nah, au adilla au udalla, aku sesat atau disesatkan, au adzlim au udzlam. Aku minto jauh pado aku zalim ko ore dan dizalimke aku. Au ajhal au yujhala alayya, atau dijahilke aku, aku jahilke ore, kato ko ore gapo semuo. Jadi, baco doa tu insya-Allah selamat. Kito ado doa, ado gapo siap belako. Kito tengok, doa kito banyok. Dale Quran banyok, dale hadis ma'thur, doa tu banyok. Mako, apabilo doa banyok, kito berdoa yo. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Tuhe suruh kito berdoa, Tuhe dekat, Tuhe terimo doa kito. Deh, berdoa lah. Deh. Jimat hok sak ni bakal tahu. Pah tu pulok berdoa. Semaye hajat sokmo, tahajud sokmo, insya-Allah. Yo le Isle ni yo buke lah tu. Yo mari tu supo kito ke pelarih, demo kato, pelarih ni adolah. Ado tok guru kato buleh. Dan ado dale nah kitab-kitab lamo, tapi kito nok royak tu kito ไม่เอาด้วย, kito tak setuju mano sebab ore panggil, nok wi pelarih, pelarih hok besar ni sedekoh. Sedekoh. Nok wi laku sedekoh. Bilo sedekoh gak, tak dok keno kecek. Pelarih hok besar apo piyo semaye, ore duk jua nego gi semaye lalu. Sebab Tuhe sebut rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihil qulub wal absar. Wallahu wa liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadlih wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tuhe royak siap doh ore hok tinggal, jong tinggal, tidak jua beli, tak melalaike dio pado menego dio, jua dio. Mako ore tu sak ni tu, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tuhe akan apung, Tuhe akan memberi rezeki nge tak dok kiro-kiro. Deh, nok wi murah rezeki rajin semaye. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit taqwa. Suruh bini semaye, suruh anok semaye, Tuhe murahke rezeki sebab kito jadi molek. Alah, deh, itulah sajo. Salah babo. Pado demo tok guru, tok guru pun ore panggil buke tok guru keno belako. Deh. Ado jugo hok selerok tabok pun, ni ado apo tu. Nah, hidup main bendo lah ni. Kito hormat lah. Ni ado lah nas lebih kure, tapi ore panggil bendo tu mudarat lebih banyok. Buat wi ore awam, ore ธรรมดา สับสน ore panggil deh. Salah babo, จ่ายซะกาตข้าวเปลือกปาดีคิดอย่างไร Deh. Ha, ni yo keno 900 kilo liter panggil. Yo jatuh lah 300. Ha, keno 300. Deh. Ha, 300 gema, 300 padi lah, 300 kate deh. Ha, lepah tu keno keluar 30 kate, 10%. Kalu lah hok kito takdok, ore panggil hok kito takdok air, kito takdok jeruh sendiri lah, uje lah. Ha, kalu kito jeruh sendiri, kito gapo semuo 5%, 15. Ha, gitulah, tu padinyo. Assalamualaikum Ustaz Doktor Abdullah. Nah, solat jemaah di rumoh samo ke pahalo dengan solat jemaah di masjid? Jemaah di rumoh, di masjid, hok mano pahalo banyok? Semaye jemaah ni tak kiro di mano, Nabi sebut salatul jama'ati afdal min salatil fadh. Nah, semaye jemaah ni lebih baik pado semaye sore bi 27 darajah. 20 darjat. Lebih baik daripado 27 darjat. Ado setengoh riwayat 25 darjat. Semaye jemaah di masjid, semaye jemaah di masjid ni lebih pahalo banyok daripado semaye jemaah di rumoh. Nah. Kerano gapo? Kerano Allah Subhanahu wa Taala firman, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama salah wa ata zakah wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Sesungguhnyo imarahke masjid, memeriahke masjid, ore berime, mako ore ni buleh pahalo masjid. Nah, buleh pahalo masjid. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza ra'aitum rajulan," apabilo mu napok seore ya'tad ilal masajid, dok gi masjid sokmo, "fashhadu lahu bil iman," mako saksikanlah kato dio ni ore berime, ore ado ime betul. Dan semaye di masjid, tiap-tiap satu khutuah sakni tu buleh. Dan kito jakoh-jakoh sakni tu digugurke doso. Tiap-tiap kali kito akak kaki kito akan dapat pahalo, akan dapat satu darjat. Banyoklah kelebihe semaye di masjid tu, banyok malah. Dah takdok lah, sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dekak nok mati doh tu pun, dekak nok wafat, Nabi dipimpin oleh Sayyidina Ali supayo mari semaye di masjid. Dan para-para as-salafus salih semuo sakni tu lah tu belako. Sayyidina Umar, nah, ore gi be jago, kerano dio duk biaso denge be. Dah tanyo semaye dok gi. Tengoh-tengoh lepah dio keno tike sakit. Dan lah tu lah para-para as-sahabah, semuo lah tu lah. Dan Sa'id bin Al-Musayyib, 40 tahun tak biaso tinggal semaye jemaah. 25 tahun tidok semaye, melainke dio sapa masjid sebelum ore be sokmo. Dan ni nok oyak para as-salafus salih besar benar semaye masjid. Dah. Allah Tuhe sebut, "Afaman assasa bunyanahu lamasjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi, rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman assasa bunyanahu 'ala taqwa minallahi wa ridwan khairun amman assasa bunyanahu 'ala syafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam, wallahu la yahdil qaumadh dhalimin." Oyak tu besarnyo masjid. Ore duk bersih hati dale masjid, ore mari sebab dio makno kato dio lawe nafsu. Ketiko dio mari masjid, wa amman khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Fa innal jannata hiyal ma'wa, sebab dio lawe nafsu mari masjid. Banyok lebih dionyo. สลามครับ อุสตาซ อยากถามเรื่องการทำ เป็ด ถ้าเราแช่ทั้งตัวในน้ำร้อน เพื่อจะถอนขน มีคนบอก ผมว่ากินไม่ได้ ฮารอมกิน เขาว่าต้องผ่าเอาเครื่องในออกก่อน แล้วไปแช่น้ำร้อนแบบไหน Deh. Kito gi celuk untuk nok cabuk bulu, celuk seta yo tak apo, yo tak dok masok, tak dok seropo sekaro lagi, tak apo hok tu. Nah, ha, gi celuk, cabuk, pah tu gi beloh semulo, tak apo. Nah, ha, ado lah setengoh-setengoh demo cumak dooh ore panggil. Deh, sembelih siap doh. Yo tidok besero dale peruk nu, dale peruk taik tak besero. Tidok besero gi, melainke rebuh masok tak apo. Besero tok rebuh masok dok sero. Lah kito pun tubik bih peruk lepah dah tu nyo, duk dale peruk nu. Neh. Ha, hok tak leh make ni bangkai, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. Neh, hok tak leh make tu bangkai daroh. Ha, lepah tu pulo babi sembelih buke kerano Tuhe, kerano berhalo dan sebagainyo. Lepah tu hok cekek tekok, hok mapuh ngan belago jatuh atah bukik, belago kereto, hok tu tak leh make. Dah. Ore kito ni kade-kade cumak tak tuka lu pado jugok, susoh habih ore. Dah. Ha, tu. Ubat Vaseline COVID adakah patut dipocok vaksin? Ubat vaksin COVID, الوقاية خير من العلاج. Wiqayah saat ni tu ore panggil ป้องกัน lebih baik daripada kita berubat. Dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi kata ore yang make woh tama ajwah tujuh biji sehari, maka ore tak kena sihir. Deh. Ha, tak kena penyakit. Maka itu di antara vaksin kalau kira gak pate sebelum ada kena tu. Dale Islam ni suruh. Lepah tu vaksin ni, vaksin COVID buleh ke dok? Kito pocok. Hok kalu ubat tu molek buleh pocok, tak ado masalah. Tapi ado jadinyo itu ubat saat ni tu kito tak berani nok pocok kerano duk, ore panggil tak ado sempurno lagi. Tapi ado doh ubat hok molek-molek ado doh lah ni. Duk tu duk kerajae. Kerajae ambik ubat molek jadi molek. Kerajae make duit gapo kerajae ni. Deh, kerajae rasuah panggil. Maka ambik ubat tak molek, mari wi rakyat. Kerajae ni tak kesian ke rakyat setengoh-setengoh ni. Tak nyanyo ke rakyat ore panggil. Ha, berat ni. Dio tak nyanyo ke rakyat. Dio tak ambik rakyat mari dulu dak pakat make puok dio. Ha, ni duk berat. ถ้าเราทำประกัน Gapo tu ทกย namo ของ อสม. ไม่ทราบว่าซอฮ์ไหม ถ้าได้รับเงินนั้น Sayo nak tanyo, kalu hok kerajaan tak apo? Kalu buke kerajaan tu buke tak apo semuo, ado di antaro ore kato buleh kalu kerajaan, sebab kerajaan yo keno tulung ore kijo-kijo dio. Kalu buke kerajaan, mako tak leh. Itu sajo. Rakan sano. เวลาที่เราเสียเขาถึงจะให้ Apabilo kito saat ni tu mati baru yo nak wi. Yo tak ado apo tu, tapi ore panggil, kalu hok kerajaan buleh. Kalu buke hok kerajaan saat ni tu muassasah ribhiyah, gharar. Hok tu tipu. Neh, ado kerajaan saat ni, yo ambik duit yo kerajaan. Tak ado apo kerajaan. สลามครับ ถ้าจะกอฎอปอซอวาญิบ จะกอฎอในปอซอ 6 ได้ไหม Kito nak qada hok wajib dale poso ni, Allah, molek sekali lah kerano kito segero. Mulo-mulo sekali makno kito segero. Sebab Tuhe sebut, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Kito segero qada. Mako kito gi qada poso ne ni. Bahke kito gi qada poso ne, dale poso ne cukup 6 hari. Mako kito buleh pahalo poso ne jugo. Denge tak dok keno poso ne. Tapi kalu becek wak suku-suku tu, ko besa lagi pahalo. Ore gi qada di bule Syawal, lepah rayo ni, mako ore tu yo qada cukup 6 hari, yo buleh pahalo ستا من شوال. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabdo, من صام رمضان, sapo poso bule Ramadan, فأتبعه ستا من شوال. Mako dio poso pulo 6 hari bule Syawal, Kana kasiyamid dahri, adalah ia serupo nge poso setahun. Ha, sebab tu buleh pahalo duo pulo. Ha, PC Cik Im Chok Babo Abdullah, ya, terimo kasih. Anta ma'a man ahbabt. Engkau buleh duk bersamo ore hok kau kasih, insya-Allah. ของ อสม. เงินประกันชีวิตได้หรือไม่ Deh. Duit ประกันชีวิต sakni tu keno tengok อสม. tu piyo ประกัน. Kalu kerajaan, ado ulamo yang mengatakan buleh kalu ประกัน dengan kerajaan. Itu saja. Sayo tak pasti kato อสม. ประกัน ngan sapo. Kalu ประกัน ngan kerajaan, ado ulamo hok kato buleh. Kalu ประกัน dengan บริษัททั่วไป, mako tok leh. Itu saja dah. ชอบรายการแบบนี้ฟังแล้วกระจ่าง Ya, terima kasih. Salam Abo, ละหมาดสอง rakaat, semaye duo rakaat, แต่เราเรียกว่าข้าพเจ้าได้ละหมาดตะฮัจญุด ได้ละหมาดตะฮัจญุด ซึ่งต่อด้วยละหมาดฮายัตสอง รอกอะห์ได้ไหมครับ ผมเคยได้ยินเขาบอกว่าได้ครับ Kito semaye tahajud, lepah tu kito tamboh pulo semaye hajat, buleh dok? Buleh, tak ado apo. Buleh. Deh. Ha, buleh kito nok semaye sunat hajat pulo lepah pado tu buleh. Dok. Sebenarnyo kito bangun semaye male ni tak ado apo doh, sungguh pun tak semaye hajat kito berdoa pun Tuhe terimo semato doh. Sebab ado sebut dale hadis ke, ينزل ربنا تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يستغفر فأغفر له، ومن يسألني فأعطيه. Ado sebut dale hadis ke, iaitu Tuhe turun, makno Tuhe buko pintu nok terimo doa-doa. Apabilo bangun selepah pado duo suluh male, makno pukul 1 sapa subuh, 1.30 sapa subuh contohnyo, Tuhe kato, sapo berdoa, mako aku terimo. Sapo mitok, aku wi. Sapo mitok apung, aku apung doso. Mako tok semaye hajat pun, nah, doa piye tu mustajab semato doh, terimo semato doh. Angkat tangan doa ketika imam doa di dalam berkhutbah. Nah, buleh ke dok? Angkat tange ketiko ime doa ketiko khutbah sakni. Buleh ke dok angkat? Tapi tak ado ore angkat. Deh. Ha, amin sajo. Ado amin. Ado angkat tak ado saloh ke apo. Kalu angkat pun. Deh. Ha. Tapi ore angkat dok, sayo tak ingat doh. Nantilah tengok deh. อัสสลามุอะลัยกุม ครับ แม่เป็นคนหลงหลงลืมลืม ปีก่อนท่านบอกว่าขาด พ.ศ. 2 วัน พอถามอีกรอบท่านบอกไม่รู้ เราต้องทำจัดการแบบไหนกับ พ.ศ. ที่ท่านขาดไป Nah, kalu dio sakni tu keno penyakit la yurja bur'uhu, marid la yurja bur'uh. Ore panggil dio sakit hok tak ado harap nok sembuh, mako kito bayar berah lah. Kalu dio sakni tu tuo, tak mampu nok poso, mako pado ketiko itu bayar berah jugo. Berah tu bayar semato, doh secupok sehari tu. Tapi kalu dio ingat kelik semulo, keno qada, tak tu je lah. Kalu dio gagoh, kalu dio tak gagoh gak, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dio bayar sajo je lah. Itu sajo. เดินจับหอยในทะเล ระยะทาง 1 ถึง 5 กิโล น้ำเข้าสะดือ คุณbatal poso ไหม น้ำเข้าสะดือ Air masuk pusak. Pusak ni tok batal, tak ado masuk dale. Hok tok leh nyo masuk manfaz maftuh. Panggil wusulu syai'in atau wusulu ainin min manfaz maftuh. Masuk bendo daripado ronggo, iaitu daripado mulut, telingo, punggung dan lube kecing, ihlil, iaitu lube kecing lah, atau ช่องคลอด. Mako masuk hok tu, mako hok tu tu batal lah kalu masuk hok tu. Ha, tak ado masuk hok tu, tak batal, tak masuk separuh pocok, ubak ke apo semuo, tak batal. Ha, deh. Ha, tok batal kito tok masuk waktu. Ha, duk ngajar lagi. สลามครับ Ustaz, 100,000 จ่ายเท่าไหร่นะคะ 100,000 sakni tu tok sapa lagi nisab. Sebab 100,000 sakni tu keno kiro rego mah. Kalu rego mah tu rego 5 kok samo. Keno 100. Kalu ราคาทอง sakni tu 25,000, maknonyo 135,700. Apo, 137,500 kok. Dah kalu rego 25, tengok rego mah. Kalu 100,000 tok sapa, tapi kalu sapanyo keno bayar 2,500 yo, 2.5, 2,500 lah. สลามอะลัยกุม ค่ะ ถ้าเงินอยู่ที่เพื่อน 200,000 บาท ครบปีแล้ว ต้องจ่ายซะกาตไหมคะ แล้วถ้าปีนี้เขายังไม่จ่าย เรายังไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายปีไหน เราต้องจ่ายซะกาตแบบไหนคะ Duit kito duk demo 200,000 cukup setahun, keno bayar zakat dok? Jawabnyo, wajib zakat tapi tok keno bayar lagi. Keno bayar apabilo demo bayar kelik kito duit tu. Bilo demo bayar kelik duit tu, mako wajib kito keno bayar zakat. Sebab tu jange demo berete lamo. Kalu demo berete lamo, duit 200,000 berete 40 tahun tok bayar, mako duit tu semuo jadi duit zakat belako. Keno beringat situlah. Tok leh demo berete lamo tu. Salam babo จากตากใบ deh. ชอบฟัง terima kasih. Salam babo. บอก ถ้าเรากินซะฮูรเสร็จแล้ว เราไปตัดยางแล้วกลับมาละหมาดตะฮัจญุดได้ไหม Deh. Kito make sahur siap doh, pah tu pulok kito gi motong, motong kelik. Royaknyo tahajud sakni masuk waktu dio, apabilo kito tidur, kito bangun sapa subuh. Kalu kito gi motong kelik mari takdok habih lagi, takdok masuk subuh lagi, mako buleh kito semaye tahajud. Deh. Ha, buleh kito semaye tahajud. Jange masuk waktu subuh. Bilo masuk waktu subuh, habih waktunyo tahajud. Salam babo Nara อำเภอเมือง ชัดเจนครับ terima kasih. Salam babo สตูล ชัดเจนครับ yo. Assalamualaikum babo, sayo niago, sayo ngiga jimuk, pah tu sayo mandi wajib dengan biaso masuk rungga, adakah sayo batal puaso? Gapo ni? Sayo ngiga jimuk, pah tu sayo mandi wajib dengan biaso masuk rungga. Ai deh, adakah sayo batal puaso? Kalu masuk ngan sengajo mako batal. Kalu yo masuk sendiri tok sengajo tok batal. Deh. Ha, kito duk mandi-mandi, yo masuk peluk, masuk lengo, tok sengajo tok batal. Deh. Ha, itulah. Tapi kalu masuk dale mulut batal, masuk dale mulut ni batal. Deh. Ha. Ha, itulah. Mutoh atau jeluok kanok-kanok adakah najis? Deh, mutoh jeluok kanok-kanok sakni tu, iaitu, sayo duk ingat kato dimaafkan. Deh. Sebab budok kan, budok tok sapa 2 tahun yo, kecing yo tak apo. Yo jeruh-jeruh sapu-sapu itu yo. Jeluok susu lah panggil. Jeluok susu. Nanti sayo nak tengok sekali. Tapi tok tengok doh, kito tanyo banyok kali doh. Tapi duk ingat gitulah. Duk ingat, nanti nak tengok sekali lagi doh. Insya-Allah. Nanti sayo nak hantar gi dale Messenger nah, Iskandar Alam. Lamo tok napok Iskandar Alam ni. Biaso sayo duk buat masuk sokmo. Assalamualaikum, salam babo. Syahrizan Ismail, babo, nok bui raso sedak dale ibadat keno buat mace mano? Nok bui sedak beribadat, nok buat balah mano? Deh. Kito nok bui raso sedak buat amal ibadat nok buat lah mano? Jawabnyo iaitu kito keno turut, nah, sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnyo kalu kito nok semaye, nok sedak amal ibadat, kito keno mari awal. Lepah tu kito keno mari masjid, semaye masjid. Lepah tu pulok kito keno baco Qure sebelum pado semaye. Kito semaye rapakkan saf. Deh. Ha, mako semuo hak ni tu kito wak. Ha, semuo hak ni tu dak. Ha, itulah. Dan kito saat ni tu keno nok wi ado perasae lazat sedak hak ni tu, ore panggil kito keno berdoa sokmo. Deh, lepah tu pulok kito semaye denge khusyuk. Ha, kito keno mari awal. Dio ore wak amal ibadat ni bilo kito ko sungguh dio akan ko raso ko sedak. Deh. Ha, sebab tu keno baco Qure banyok, keno zikir banyok, semaye banyok. Gitu. Deh. Ha. Wa qumu lillahi qanitin. Dan ado sebutnyo Tuhe sebut at-taibun, keno banyok taubat. At-taibun al-abidun, keno banyok ibadat, al-hamidun, banyok puji zikir Tuhe, as-saihun, banyok puaso. Nah, ar-raki'un, banyok rukuk, as-sajidun, al-amirun bil ma'ruf wan nahyun 'anil munkar, wal hafidhun li hududillah. Basyiril mu'minin. Sikit tadi. พี่สาว แฟน มีลูกหลานหลายคน และเขาเป็นคนทำงานเพียงคนเดียว แฟนเขาไม่ค่อยทำงาน เราสามารถให้ซะกาตกับเขาได้ไหม Zakak ni takdok masalah gapo. Iaitu kakok kito, kalu yo duk dale เข้าข่าย daripado เจ็ด แปด กลุ่ม saat ni buleh. Innamas shadaqatu lil fuqara, yo fakir, wal masakin, yo miskin, wal amilin, dio jadi ame, wal muallafati qulubuhum, baru masuk Isle, wa fir riqab, untuk merdekakan hamba, wal gharimin, untuk apo ni, bayar hutang, fi sabilillah, wabnis sabil. Mako buleh kalu yo sesoknyo susoh. Nah. Ha, 2 minit lagi deh. ว่าเราให้ของกินแก่ครอบครัวนั้น ถามว่าพ่อเขาไปละหมาดตะราเวห์ แต่ลูกเขาไม่ไปละหมาดตะราเวห์ เราให้ได้ไหม Nah, tak apo, kito ihsan, wak baik pado ore, tak ado masalah. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Kito wak molek pado ore, tak ado apo. Nah, kito wi ko ore, buleh pahalo semato, yo semaye tak semaye, tak apo. Tak masalah apo, cukup dio lah tu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, doso dio. Kito wak, kito molek sudoh. Tadi ado apo tadi? Ha, ado gapo tanyo sini? Tanyo gapo tu? Ha, tu. Masalah tambah rakaat. Contoh bangkit dari sujud terus qiyam. Masa qiyam sudah ingat kata sudah cukup rakaat. Adakah kita sudah cukup rakaat, adakah kita mesti terus duduk untuk tasyahud? Ya, turun lalu dah. Tak dak kena duduk, ya, tak dak. Hok tu ya bukan, ya, tak leh turun ni. Iaitu kita naik daripada rakaat kedua atau ketiga naik ke keempat. Kita tak dak tahiyat contohnya. Tahiyat kedua tak dak tu naik lalu, maka nak turun tak leh. Bila kita tambah intiqal pada rukun yang lain dah. Kita nak turun tak leh dah hok tu ya. Adapun kita tambah hok lain tu turun dah. Kerana kita tak dak, hok tu bukan dah ya. Ya ไม่เกี่ยว dah tu. Ahmad Kabir, adakah mati di bulan Ramadan selamat pada seksa kubur? Terima kasih. Deh. Tuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam royak, syahrun tuftah fihi abwabul jannah. Bulan dibukakan pintu syurga, wa tughlaq fihi abwabun nar, abwabul jahim. Tutup pintu neraka, wa tughalla fihi maradat syayatin. Insya-Allah lah, kita harap-harap lah tu lah. Ha, Sabarina ni kelik dak gini, duk di mano lagi? Assalamualaikum, บอก ข้าวสาร จ่ายฟิดียะห์ ให้ตัวเอง หรือจ่ายแฟน หรือให้ปู่ย่าตายาย ต้องเนียะยังไง Bayar fidyah saat ni kena bayar miskin sahaja. Tak leh bayar orang lain. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kena wi pada orang miskin. Dan kita nak wi, maka kita niat lah. Kita nak wi kepada tulung wi demo lain wi pun tak apa. Wi demo niat lah, gitu je lah. การหาหอยเดินในน้ำทะเลระยะน้ำ ปริมาณทำสะดือ Oh, hok wi tegela, tegela sapa pusat saat ni, sapa punggung deh. Maka kalu air tu masuk dale punggung, maka batal. Sapa di สะดือ, sapa pusat. Maka air masuk dale punggung batal, tak masuk tak apa. Assalamualaikum, กทม. ชัดเจน แชร์เรียบร้อยครับ Terimo kasih. Salam babo, ละหมาดวิตรเราทำรวม 3 รอกาตเลยได้ไหม? Yo buleh, wak tigo rakaat lalu buleh. Ado duo tahiyat lah, tahiyat yang keduo, tahiyat pertamo, yang keduo. Salam Ustaz, Pulau Lantai Krabi jelas. Satu soale, bagaimano caro niat zakat harto bagi wakil พี่สาว ฝากให้จ่ายซะกาต ให้ Oh, wi dio wakil pado kito dulu. Deh. Ha, tu sayo wakil kepado adik tulung bayar zakat dio. Mako itulah sajo. Mako kito pun keno niat ketiko, nah, ketiko kito gi bayar ni keno niat ketiko kito wi berah tu kato zakat ni zakat kakok kito. Nah, ingat itu sajo deh. น้องสะใภ้เป็น muallaf, kito buleh wi dok zakat? Buleh wi. Deh, والمؤلفة قلوبهم. อยากให้ชีวิตมี istiqomah ในการทำอิบาดะห์ ต้องทำยังไงครับ babo? Nok wi istiqomah sokmo sakni tu kito keno lawe nafsu. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Kito keno berdoa Tuhe banyok, kito keno buat istiqomah dulu. Itu banyok sajo deh. Banyok sajo, insya-Allah nanti semula tanyo esok deh. Adinan, insya-Allah esok-esok deh. Ini masuk buko puaso doh, ado tetamu mari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.